Dagiti kang runa na damag, ita a biyernes. 20 tons a Highland vegetables iti Benguet. Ginatang ti gobyerno kagitan ti panagbisita ni PBBM iti probinsya. Tulong kadag iti Manalon, maipaay iti kabiitan a Gundaway. Nasruktal 2,000 a taxi driver iti Baguio City maipayan iti financial assistance manipot iti LGU. Kapapartakan awagas, iba't patumpal ti DA tapno magatang ti produkto dagiti Manalon a Highland vegetables. Na duma-duma a makinarya iti panagtalon, na ipaay ka dagiti Manalon iti Benguet. 15 pesos a kanayunan na flag down rate iti taxi, singasing dagiti taxi driver iti Baguio City. Gambling din iti Magsaysay Terminal Baguio City, permanente ang may parikap. Siyati, sigudan a peryahan kan sugalan, sikun iti BCPO. Sa 17 a pamilya na apektaran iti panakauram ti Dua Abalay, iti Camp Free Tuba Benguet. Iti Damdamag Region 1, mobile solar powered system, nayamamu ka nagiti umili ti Lawag City, kan hatid sundo serbisyo ti LTO Region 1, para ka nagiti umili ti La Union kan Ilocos Sur, manarimaan. Iti Damdamag Region 2, presyo ti daduma farm inputs kan produkto ti agrikultura iti Cagayan, Nimina. Ken First Itag Festival UK, narambakan sa J. London. Naing bagamalam, Cordillera, Canilocanja. At ito'y nagatikang runan kan nababara damdamag, itanga aldaw. Si Marongkar iti probinsya ti Benguet ni President Ferdinand Marcos Jr. Anang sukimat iti kasasaad dagiti Manalon gapu iti epekto ti oil crisis iti presyo dagiti nateng. Impanamnama ti Presidente ang makadanon kadagiti Manalon ti tulong ti gobyerno. Tapno makalungaw na iti epekto ti krisis. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Nabara a sinarabo dagiti Manalon manipod Benguet ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti isa sa rungkarna iti probinsya. Inmo na at tinurong ti Presidente ti La Trinidad Vegetable Trading Post no sa dino personal aging matang iti nagduduma a klase tinatenga. Si Maruno at tinurong na ti Benguet Agri-Pinoy Trading Center aging matang matlaang iti natenga ken nakipatang kadagiti Manalon. Tinignan natin, hinanapan natin ng paraan. Kaya unang-una, binaba natin ang presyo ng diesel ng 10 piso. Tapos yung mga charges ng mga local government, winave na muna. Tapos tinanggal na rin natin ang toll fee sa para sa mga truck na bumababa. Nasurok kumurang 20 a tonelada anatang tinagatang ken manamnama ay maiwaras dagitoy iti Metro Manila. Sigun iti Presidente, naklaat idi na idanon ken kuana ti damag seknan iti saan na pan nakaibiyahe dagiti nateng manipod Benguet gapu iti kangina ti presyo ti gasolina amay sa arason iti isa sa rungkarna. Kinuna nang iyar aramidan da ita at daytoy iti addang ken impasigurado na ti agtultuloy nga aksyon ti gobyerno kadagiti parikot asang sangwen dagiti Manalon. Innayon ti Presidente nga iraman damot laeng iti tupad program ti Dole dagiti truckers. Patuloy ang aming pag-aaral at patuloy ang aming pag-monitor para tiyakin na lahat ay makakaramdam ng tulong ng pamahalaan ngayon sa dinadaan natin na problema at sa krisis na naging bunga ng gera sa Middle East. Inlawlawag na ang maipasigurado ti food security, babaan karagitoy nga addang tapno saan nga agparikot ti pagilyan iti presyo ken supply ti taraon.
Kagidan iti dayta, ipaspasigurado ti presidente ang makadanon kadagiti mannalon dagiti tulong ti gobyerno. Ipaspasigurado metlaeng met ti Secretariat ti Department of Agriculture ang maala dagiti mannalon ti Kiddawda para iti storage facility ken manamnama a pagsaritaan da ti panakailatag ti minimum prices kadagiti highland vegetables. May concrete plans na kami kung ano yung tulong na may bibigay sa ating mga farmers, lalo na dito sa La Trinidad, sa Benguet at other near mountain areas. Aprobahan na rin ng Pangulo yung i-rehabilitate yung cold storage dito na hindi operational. So I think we will rehabilitate that within 6 months. Plus, magtatayo pa kami ng cold storage sa tabi ng ating processing center na bago. Kagidan met iti isa sa rungkar ti presidente sa nga pulo a Farmers Cooperative Associations ti nakaawat iti nagduduma a farm machineries ken equipment ken farm inputs ang aggatad iti 15 million pesos manipod iti Department of Agriculture. Banag a pagyamyamanan dagiti mannalon iti probinsya. Salamat po sa pagkon. Maganda naman yung tulong po sa amin yun. Yung mga traktor, siyempre papalitan yun yung mga tao. Papadaliin yung pagpatulad doon sa pagtiling doon sa mga lupa, papadalin talaga. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas. Kabayatanan, nasurok 3,000 at taxi drivers iti Baguio City target ang maipaayan iti financial assistance. Ken nasurok may 1,000 magasot a financially challenged a pamilya. Ti manamnama maipaayan iti kapada atulong manipod iti lokal gobyerno. Kanayunan na detalye iti report ni Audrey Villana. Sipod ng rugiti pa nakaiwaras ti 3,000 pesos a financial assistance kadagiti taxi drivers iti April 14 at dan iti nasurok may 1,000 ti nagnumar a drivers. Sigun iti City Social Welfare and Development, nasurok iti 3,000 ti pakabuklan a taxi drivers iti syudad. Nupay kasta may 1,530 ket 7 pay laang ti adda iti initial alistaan. Manamna mga umado ti bilang dagiti agparehistro iti agtultuloy apan nakailista dagiti kwalipikado a taxi drivers. Inmunan nga inawagan ti lokal a gobyerno dagiti taxi operators nga ilistada dagiti bukod da a driver iti City Engineering Office, Traffic and Transportation Management Division kas panagsagana iti panakaiwaras ti tulong pinansyal. Why we have to maximize yung available na QRF sa city at of course yung may bibigay sa kanila na 3,000 pesos is just to augment, this is just a stopgap para naman matulungan yung mga taxi drivers natin. Inlawlawag na pay a prioridad pay lang itadagiti drivers. Para magkadagiti operator driver, kasapulan ang maadanda iti sertifikasyon manipod iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang PUG naman mas easier because they have organizations and cooperatives. Yan ang kagandahan doon. And then of course they have officers, organization, yung listahan available kaagad. That's why itong taxi drivers limited and not all the taxi drivers are members kasi in the cooperatives. Nangipaay matan ti lokal a gobyerno iti sag 5,000 pesos kadagiti rehistrado a driver ti jeep kastulong iti sektor ti transportasyon gapu iti nagsasaruno a panangato ti presyo ti petrolyo. Malaksid iti transport sector na suruk kumurang 5 million tinairanta at tulong pinansyal kadagiti financially challenged a residente iti syudad. Iba pa yung i-release uli natin ngayon na 3,000 pesos for those financially challenged naman. And this is about 5 million naman. Around 1,600 plus ang beneficiaries nito. May sesangkat matitante registration kan assessment para kadagiti agbalin a benepisyaryo, itinaso a financial assistance, kanti rights distribution project. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Manamnama ang masolusyonan ti parikot a sangsangwan dagiti mannalon iti Benguet ken kabangibang a probinsya iti Cordillera babad iti panangikagumaan ti Department of Agriculture mangipaay iti naduma-duma a kasapulan dagitoy. Mangipadamag ni Bridget Marcasi Pangosfian.
Iti isa sa rungkar, the President Ferdinand R. Marcos Jr. kani Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. iti La Trinidad Vegetable Trading Post kan iti Benguet Agri Pinoy Trading Center na ibinsa-binsa dagiti nagduduma nga adang nga aramiden da tapno matulungan dagiti mannalon iti agdama a sitwasyon da kabayatan tinangina presyo ti krudo ken gasolina. Sigun iti DA Secretary, mangiwaras da iti biniken fertilizers a makatulong tapno may pababa ti agbalin a puunan dagiti mannalon iti sumaruno a panagmula da. Malaksit iti dayta, libre itan ti toll rates kadagiti trucks a mangibiyahe iti nateng agingga Metro Manila. Pumayag na ho ang NLEX, TPLEX, SLEX. Nag-range yan, depende sa size ng truck. Ang savings niyan from 1,000 pesos to 3,000 peso. Manarimaan matlangan ti pananglipaso da iti panggap a maipaayan iti fuel subsidy dagiti truckers ken financial assistance manipod iti dole babaan iti tupad program. Kabayatan na nadakamat a posible a mapundoan ita atawan ti plano para iti processing center tinateng iti baptisi. Dinakamat na mangipaay ti Benguet State University ti Lote para iti nasao a plano. Nangako na kami kanina na popondohan namin to this year para magtayo ng dehydrator, freezing plant. Kasi ang carrots pwede i-freeze eh. Ang broccoli pwede i-freeze. Ang bell pepper pwede i-dehydrate and other products. So yan ang solusyon, long-term solution. No? Narugyan matan ti distribution kadagiti farm machineries ken equipments kas iti 20 units ti pump engine set, 10 units ti agricultural tractor, 15 units ti grass cutter, 5.4 kilos ti organic fertilizer, 6.8 kilos ti ameliorant, 50 rolls ti garden shade, 112 rolls ti HDPE pipe, ken nasruk 1,422 liters ti bio fertilizers. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Tagidani ti agtultuloy a distribution ti ayuda kadagiti taxi driver iti Baguio City tapno matulungan da iti nangato a presyo ti petrolyo. Apilada gitoy ti temporaryo a kanayunan met a flag down rate manipod iti LTFRB. Detalye ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Idilaang napalabas alawas ng rugian nagsingir dagiti jeepney drivers ti kanayunan na pasahe uray pending paylaang ti status ti propose at 20 pesos a special fare rate kadagiti PUJ. Sigun dayta iti Department of Transportation Cordillera. Isu nga uray kaskasano makatulong daytoy kadagiti PUJ driver. Gapo iti dayta, umap-apilamot dagiti taxi drivers nga adda kumamot ti kanayunan a flag down rate kadagiti taxi. May sadita ni Manong Miller. Para sa akin, okay na yung plus 15. Makakatulong na yun. Malaking bagay na yun, ma'am. Sigunmat kini Edward, dakila tulong no manayunan ti flag down rate iti taxi gaputa saan laang mat at ti PUJ ti marigatan ngem pati dagitoy ket apektado. Gapu iti nangato a presyo ti petrolyo puspusan ti panagbiyahe tapno laang makabirok ti pasahero. Bilang driver po, okay sa amin yan, pabor sa amin yan kasi talagang sa panahon natin lalo na dito sa krisis natin sa fuel, talagang inuunat namin yung para sa amin. Para sa aming mga driver, talagang makakatulong po yun. Malaking tulong po yun. Sigun kini Mark Gapasin, presidente ti Cordillera Operators and Taxi Drivers, ada iti insingasing da a kanayunan na flag down rate a 15 pesos. Inlawlawag na a provision laeng daytoy. Kayat na asawan bayat anangina ti presyo iti petrolyo, temporaryo amanayunan ti flag down rate. Ngam no agsubli iti sigo da presyo, isublida ti standard flag down rate a 50 pesos. Ngam dayto ya singasing ket pending paylaeng ita. Tungkol doon ma'am, nakapinding pa. So, napag-usapan nga namin na sana mag-increase din yung fare. Pero since naisip namin na alanganin din dahil nga lahat naman nararamdaman yung hirap. So provisional lang din naman na sana habang mataas yung krudo, madagdagan din kasi talagang halos wala na kami maiuwi. Iti agdama sa andapay nga ipatpatumpal ti kanayunan na flag down rate gaputa maasi damot lang iti commuters. Ngem dakkel ti pagyamyamana na gaputa ada iti commuters asaanan nga agdawat pa iti discount ken addamot dagiti voluntaryo nga agnayon ti pasahida. Marami naman nung nakakaintindi. Mga pasahero, dami. Nagdadagdag din naman talaga. Bihira lang yung mga hindi kinukuha yung sukli. Kid daw lang iti grupo ang maaprubaran kuma adagos ti proposed fare increase
Kadagiti taksi. Christine Bornolia sa Baway para iti pambansang TV iti baro a Pilipinas. Shanting agsaserbi kas gambling den, iti staging area ti jeep, iti magsaysay Baguio City, maiparikep sigon iti Baguio City Police Office. Kabayatan na, guy-guyuguyon ti pulisya, ti publiko nga i-report kadakwada. Dagiti illegal, apasugalan, no addaman iti syudad. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti agtultuloy nga investigasyon ti Baguio City Police Office, kinumpirma ti pulisya nga awanan iti kaskana na permit ti nasa gambling den iti Magsaysay Terminal. Sigun iti Baguio City Police Office Station 2, nagaramid dagituyan iti request ken rekomendasyon tapno maiparikep ti shanti a pagsugsugalan. Imunan nga imbili ni Mayor Benjamin Magalong iti pulisya asaanan pay a maisubli ti nasao a pagsugalan. Kuha tayo, no, da permit na awan iso nga nagaramid tayo ti request kan recommendation nga daytang pasilidad nga establishment ket may parikap. Apila mo ti pulisya iti publiko asaan dapat dayawan ti inaramid a krimen nga inaramid ti sospek. Nupay nangitunda ti krimen iti pan nakaibuksilan tinabayagan na pagsugalan nga iti mismo pay a terminal. Inlawlawag ni Major Mateo a krimen lata ti inaramid ti sospek gaputa adadag iti individual anadangran gapu iti panagbetak ti dinamita. Daw tayo iti publiko nga iti antayo mo usaran di nga mang-justify iti inaramid na iti nga tao. Tanupan panunutan yung 14 sa kapulo katupat iti nabiktima na dahito yung aksyon iti dahito yung isang nakatuto. Sigun iti pulisya na ipilaanan iti nagpapatong akaso ti sospek. Iti kaudyan nga update ti pulisya agtaltali na ti talo nga individual iti pagagasan bayat adag iti dadduma a biktima ket nakaawidan. Suksukimatan mat dagiti masaknan no adaan iti umno a building permit ti nasao a shanti nga impaay ti Sibaw. Christine Bornolia sa Baway para iti pambansang TV iti baro a Pilipinas. Pasado alas 11 tagsapa di Kalman, nauram ti Maysa residential ken Maysa a non-residential house iti main camp Felix Mines, Pakdal Camp 3, Tuba, Benguet. Sigun iti BFP Tuba, sa nga 17 a pamilya a Buklen, ti 43 nga individual, ti apektado iti uram, bayat nga awan tinadangran. Nasurkumurang iti 750,000 ti danyos nga imbati ti uram. Manarimaan ti investigasyon ti BFP Tuba iti rason ti uram. Dagusmet, anang ipaay ti Felix Mining Corporation iti tulong kadagiti pamilya a naapeknaran. Karaman kadagiti na ipaay at tulong ti 17 a saghaf kaban ti bagas, itlog, noodles kanda dumapay. Malaksit iti Felix Mines, nang paay matlang iti tulong ti Barangay Camp 3, Munisipyo ti Tuba ken ti Office of the National Defense. Kabiyatan nagpalpalagip ti BFP kadagiti umili iti panagridam tapno maliklikan ti uram. Manarimaan ti kanayunan ng investigasyon ti pulisya iti maatap a panangrames ti maysa a police trainer iti police trainee iti training facility iti Baguio City. Biktima ti agtawan iti 23 a police trainee. Iti inisyal nga investigasyon, napasamak ti maatap a panagrames iti uneg ti police training facility. Ti suspected police training instructor na asawaan ken agtawan iti 40 maysa manipod La Union. Sigun iti pulisya, in report ken formal anang ipila ti biktima iti napasamak ken kuana italang a bulan. Namuan dagiti otoridad, anam idua adanas a napasamak ti panagrames iti mismo a barracks ti suspect. Ti suspect ket nabayagan a training instructor iti Cordillera Administrative Region Training Center iti Teachers Camp Baguio City. Adaan dayto iti kusdiya ti Philippine National Police Training Institute iti Calubang, Laguna, kabayatan ti investigasyon. Saan met anang ipaay ti KRTC ken BCPO ti komento mainayg iti daytoy. Naimbaga manong kakailian, ridge of high pressure area timom apektar iti Northern Luzon.
Para iti kanayon na niya update iti sa saadan ti Panawan, makadwa tayo live di Engineer Larry Esperanza, Chief Meteorologist ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, April 17, 2026. Ridge of High Pressure Area o HPA ang nakakaapekto sa Hilagang Luzon. Narito naman ang ulat panahon, Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang katamtamang hangin, mula sa silangan hanggang timog silangan ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 14 to 37 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:30 ng hapon at sisikat bukas 5:41 ng umaga. Sir Larry, magandang hapon po. Bagamat nabanggit po ninyo na ridge of high pressure ang umiiral sa bahagi ng bansa, kumusta naman po ang galaw ng bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility? Update regarding sa binabantayan nating bagyong si Sinlaco na matatagpuan sa 2,485 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. At ito ay may taglay na lakas na umaabot sa 140 km bawat oras, malapit sa gitna at may bugsong umaabot ito sa 170 km bawat oras. At ito ay gumagalaw sa direksyong hilagang silangan sa bilis na 15 km bawat oras. Engineer, may posibilidad po ba itong lumapit sa kalupaan ng Pilipinas? According sa forecast ng Pag-asa, ito ay palayo na sa ating Philippine Area of Responsibility at hindi nga ito pumasok sa ating par dahil ang nag-record ito papunta sa possible na sa Marianas Island o kaya sa Palau. Panghuli na lamang po, Engineer Larry, anong klase ng weather system ang nagtutulak sa bagyo papalayo sana sa sakupan ng Pilipinas? Actually, hindi tumutulak, kundi humahad lang sa bagyong si Sinlaco na makapasok dahil sa ridge of high pressure area. Andyan siya pag karamihan may mga HPA tayo pag mainit na yung nasa dry season tayo, no? Dahil dun sa mainland China, nandyan yung mga HPA, yung mga high pressure area. Kaya hindi tumutuloy ang ating mga bagyo doon sa hilagang lugar dito sa ating bansa dahil yun hinaharangan siya ni HPA. Maraming salamat, Engineer Larry Esperanza, Chief Meteorologist ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kakailian ka na yung ladang updated iti sa saadan ti Panawan kan agsagana para iti anyaman ni emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Mobile Solar Powered System nayam-amo kadagiti umili iti Lawag City kan hatid sundo serbisyo ti LTO Region 1 para kadagiti umili iti La Union kan Ilocos Sur, Manarimaan. Iti Damdamag Region 2, presyo ti Daduma Farm Inputs kan produkto ti agrikultura iti Cagayan, Ngimina. Ken First Itag Festival UK, narambakan sa J. London. Dagitakan da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Manipod PTV Cordillera, siya ni Ala Sunduan. Tutukan, pinapapigsa, napanlawa. Kan mas komprehensibo apang ipadamag, sagot ti sububukal aper sa ti PTV News Team. Lunes hanggang Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo
sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa PTV. Consumer Watch, mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news. Dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala, at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation, impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content, tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context, intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking, maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Iti Damdamag Cordillera, DSWD, agtulturi ang mga ipapaay iti fuel subsidy kadag iti driver nga apektado iti panagngato iti presyo iti petrolyo gapo iti tensyon iti Middle East. Ken lokal a gobyerno ti La Trinidad nang ipaay iti family food packs kadag iti PUV driver. Dat dumadetalye isang bay ni Angel Kim Pengosro. Sipod ng rugi ti tensyon iti Middle East, ngin mato ti presyo dagiti petrolyo no sa dino kang runaan nga apektado ditoy dagiti driver. Kasungbat, mangipapaay ita ti DSWD babaen ti Assistance to Individuals in Crisis Situation Program iti fuel subsidy. Iti Kalinga, 120 at tricycle drivers manipod iti munisipyo ti Pinukpok ken Rizal, iti nakaawat iti sag 5,000 pesos a subsidiya. Iti Mountain Province, 604 at tricycle drivers manipod Bontok, Sabangan, Sagada, Busaw ken Sadanga, ti maipaayan matlaeng iti sag 5,000 pesos a subsidiya.
Bayat naman namang nga umawat ti 346 beneficiaries iti Baoco kun 136 beneficiaries iti Paracelis. Kabayatan na 1,864 at tricycle drivers iti Lamot, Lagawi kun Alfonso Lista Ifugao, ti manamnama ang makaawat iti cash assistance. Panggap ti assistance ang matulungan dagiti tricycle drivers nga apektado gapo iti oil crisis. Iti Matbenguet, nang iwaras ti lokal na gobyerno ti La Trinidad iti family food packs, kun 400 trays ti itlog iti 1,300 a PUV drivers iti munisipyo. Ti food pack at naglaon iti 6 a kilo ti bagas, 4 a lata ti tuna, 2 a lata ti sardinas, 4 a lata ti corned beef, 5 a sachet ti kape, kun 5 a sachet ti soup powder wenno chocolate malt. Panggap ti lokal na gobyerno ang mga ipaay iti tulong kadagiti taxi drivers ken mannalon, kastamot kadagiti adda iti benneg ti turismo. Pinatibker ti Department of Education Baguio Schools Division ti panagkumit na amang ikat iti vaping ken smoking kadagiti estudyante babaan ti panangipaulog ti Division Memorandum Number 392/2025 amang suporta iti smoke-free ordinance ti syudad. Karaman kadagiti kang donaan na probisyon nagiti polisiya tinainget a panangiparit iti panagsigarilyo ken panag-vaping iti amin a lugar dagiti pagadalan ken opisina ti DepEd ken nainget a maiparit ti panaglako iti uneg ti 100 a metro a radius ti anyaman nga eskwelaan wenno opisina ti DepEd. Maipalagip kadagiti empleyado ngagbalinda nga ulidan para kadagiti estudyante babaan tinainget a panangtungpalda iti daytoy a pagalagadan. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Itinamdamag Region 1, maijajaya iti Lawag City, ti panakaaramat ti mobile solar powered system, ita dry season. Kabayatan na, manarimaan ti panangipaay ti LTO Region 1, iti libreng sakay para kadagiti commuter, iti La Union ken Ilocosur. Dagita kenda dumapay adamag, iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, nasursuruan dagiti umili ti barangay Kasili, Lawag City, ti umna panakaaramat ti mobile solar powered system babaan iti LGU ken City Agricultural and Fishery Council. Ti MSPS ket inaramid ti maysa a korporasyon. Anapan iti syudad tapno mayam-amu kadagiti residente a mabalin a makapataw iti danom babaan iti solar energy. Naidumduma daytoy ng inobasyon gapu ta mabalin a mayakar iti naduma-duma a lugar. Makapataw daytoy iti aging 50 cubic meters, wano 50,000 liters ti danom, iti lasud laang ti maysa nga oras. Pangpanggapan ti mayor ti syudad ang maadaanda iti naso a teknolohiya, tapno masungbatan ti kinakurang ti supply ti danom, ita a summer season iti syudad. Iti Pangasinan, narugin ti admission test para kadagiti estudyante gaputa pangpanggapan ita, ti Pangasinan Polytechnic College ang manayunan ti 7 gasot a scholars, ti agdama a 1,200 a scholars da. Agarop 2,000 agtutubo ti nagregister para iti eksaminasyon iti Abril 15 ken 16. Mabalin nga agavail dagiti kwalipikado nga examinis iti libre at tertiary education aponduan ti nasyonal a gobyerno babaan iti Unifast program ti Commission on Higher Education amang rugi iti paumay a school year. Ti Unifast ket may sa a grant in aid program amang suporta iti full wenno partial a gastos ti tertiary education dagiti prioridad nga estudyante kadagiti universidad ken state colleges a bigbigbigan ti CHED. Agtultuloy inaldaw ti hatid sundo a serbisyo ti Land Transportation Office Region 1 apasat ti libreng sakay program ang makatulong kadagiti commuters iti La Union ken Ilocosur. Maus-usar ti bus amang itulod kadagiti pasahero a manipod iti San Fernando La Union agturong iti Tagudin Ilocosur, San Fernando paapan Rosario ken San Fernando paapan Burgos. Iti Ilocosur, papapigsaan ti Department of Science and Technology Ilocos Region iti sertifikasyon ti single origin coffee, babayad iti science-based authentication and morphological analysis. Ti inisyatibo kat adaan panggap ang mapapartak ti traceability amang isigurado ti product authenticity, ken panay pangato ti market value, dagiti lokal a kape. In parangpay ti Cavite State University ti panakamuda iti panangaramat iti morphological ken molecular markers, para iti coffee identification amang papintas ti crop management, disease resistance, ken long-term a genetic improvement ti coffee production. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.
Iti Mat Region 2 naka-i-record ti Department of Agriculture ti basit a panagnina ti presyo dagiti daddu mga agricultural inputs ken products iti riyon. Kabiatan na nagunod ti SDO Isabela ti kampyonato kalpasan ti Cabraa 2026. Daytaken daddu maadamag iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Nakay-record ti Department of Agriculture Region 2 ti apagporsito, apanag nga to ti presyo dagiti daddu mga agricultural commodities, iti lambak Cagayan iti baet ti tensyon iti Middle East. Sigun iti ahensya as of April 10, dagiti daddu mga klase ti lokal a commercial rice no sa dino ti kangatuan anay record apanag nga to ti presyo, kat dagiti regular milled rice. Adumanon iti 17% wenno katumbas ti kanayunan as 7 pesos tunggal kilo. Agar 4 pesos mat tinaynayon para kadagiti well-milled rice. Ken 3 pesos mat iti premium rice. Ngimatomot lang ti presyo ti bangus ken imported agalunggong. Pakiramanan ti livestock ken poultry products. Ken carrots nga adaan 65% apanag nga to. Iti Mat Isabela, siraragsak nga inawat ti SDO Isabela ti Tropeo da, kas overall champion iti 2026 Cagayan Valley Regional Athletic Association meet, nga daan iti 313 apakabukulan a medalya. Bukbukulan da ito iti sangagasot kitupat a gold, siya mapulo kat may sa a silver, ken sangagasot sa ngapulo katwalo a bronze medal. May kaduwa mat ti Cagayan, ken may katlo ti Santiago City. Naisayang katpay ti ceremonial turnover ken acceptance ceremony ti Cagayan kas host iti Cabraa Meet 2027. Dagiti nangabak nga atleta iti Cabraa Meet 2026, ti makibalubal iti palarong pambansa inton Mayo a mapasamak iti Agusan del Sur. Iti Mat Cagayan, papatibgaran ti probinsyal a gobyerno ti Strategic Bamboo Industry Partnerships da, kabinadang ti Department of Trade and Industry babaan iti kolaborasyon da iti may sa pribado a korporasyon. Papadurasan ti probinsyal a gobyerno ti kritika nga adang tapno mapagbalin ang province-wide bamboo source mapping ti probinsya. Tapno maamuan ti aktual a kapasidad ken makaipaay ti scientifico a pagbasaran, iti may patakder nga i-bamboo manufacturing facilities. Tinasaawagas ket mangaipaay oportunidad para iti community-based production, value chain development ti panakausar ti bamboo, kas sustainable ken regenerative material iti daddo mapay nga industriya. Iti Nueva Vizcaya, naan-anay ti panagdalus ken panagtarimaan ti DPWH Nueva Vizcaya 2nd District Engineering Office, iti igid ti Maharlika Highway iti ili ti Aritao, ken Santa Fe iti Nueva Vizcaya. Maararamid ti patching dagiti potholes, panagpinta ka dagiti thermoplastic pavement markings, ken panagdalus tapno masigurado ti kinatalged, ken naanayas ataray ti trapiko para kadagiti motorista. Tinasong aktibidad kat pasiti panagsagana iti MPTC Tour of Luzon 2026 Heritage in Motion. May sa cycling event, ang mapasamak inton April 29 aging May 13 itaatawan. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Tapno makaipay iti basit at tulong nang iwaras iti sag-upat a kilo ti bagas ti grupo dagiti Madre iti Baguio City kadagiti taxi driver nga da iti Baguio Convention and Cultural Center. Nagkaykaysa dagiti sister ken oblate ti kumbento tapno makagatang iti 30 a sako ti bagas nga iwaras da kadagiti taxi driver. Panggap ti inisyatibo ang makaipaay iti basit at tulong iti transport sector ti syudad gapo iti mapaspasaran nga epekto ti oil crisis. Malaksid kadag iti taxi driver panggap damat lang at turungan ti jeepney terminal or ti staging areas at tapno mangipaay iti kapada at tulong kadag iti driver. Nalausmet ti ragsak dagiti taxi driver ang nakaawat iti bagas. Our Lord said, when I was hungry, you gave me something to eat. So that is something po that we can share. So hopefully, those who are listening, if you want to share, we will welcome any. Daras ang nagresponde ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company kan dagiti residente iti maysa nga agparparikot a motorista sa Tabuk City, Kalinga. Nagtitinulong na iti panangguyod iti lugan ti motorista na isaad iti kanal sa Bakras, Bulanaw. Gapo dito'y natalged ang nakadanon ti nasawa motorista iti puntirya na a destinasyon.
Gapumat lang iti panagbibinadang kadwa dagiti barangay official ken tanod iti Kudal Baligida ang nabirukan ti mapukpukaw anwang iti maysa a residente sa Jay. Tinwang ket nalasin pay a husto ken ited iti agtagikwa ditoy anang ipakita iti kaskenan a dokumento. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Adaanan! First Itag Festival UK, narambakan sa J. London. Dayta, kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Nina Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan ngayong tag-araw. Iwasan ang sunburn. Kung pupunta sa beach o magpapaaraw, maglagay ng sunblock na may mataas na sun protection factor o SPF. Gumamit ng payong kung lalabas. At magsuot ng panangga sa init at mga preskong damit. Kapag na sunburn, maligo ng malamig na tubig. Pahira ng basang tuwalya ang mga bahaging apektado. Lagyan ng dry bandage ang mga paltos para di maimpeksyon. Magpahit ng moisturizer sa balat kung walang paltos. At uminom ng ibuprofen o pain reliever para maibsan ang sakit na dulot ng sunburn. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Iti pa nagsusubliti kang runan adamag, nagdudumatiwagas si tao ang mga reserba iti enerhiya na nga mamuyo kading adapay ti naparswaan na laing nga aginot iti enerhiya iti baet nga isu ti kabubuntugan nga aggaraw. Naisang sayang nga nagitislath gapo iti nalabas a panagkonserbada iti enerhiya da. Naidumdum mga arboreal lifestyle kan ti symbiotic relationship da iti ekosistema. Dagiti sila ti kabuntugan a mamal nga agargaraw iti 40 yards tunggal aldaw tapno makontrol ti inot a panagka-digest dagiti bulong nga ipapaunag daytoy. Dagiti sila ti adan iti kababan a metabolic rate iti amin a mamal. Tinabuntog a panaggaraw daket may nga estratehiya da iti panagbiag ang mga aramat dalang iti 90% less energy ngumiti kadaw yan a mamal tapno rumang ay iti nambaba a low-calorie diet. Tituddo ti slath kat adan iti algae, fungus kan kuton. Dayto iti mangipapay iti camouflage kadakwada. Saan damot lang nga aglinglinget tapno maprotektaran ti bagida kadagiti predators. Kadaw yan mat ang nakabitin dagiti sloth 24/7. Kabaulan da daytoy gapu iti 3 to 4 inch curved claws kan tinaidumduma a bagida gapu ta basidla ang ti kasapulan nga enerhiya amang tengal iti bukod da atimbang iti bagi. Dagiti da dumaakita ti sloth ti adan iti extra atulang amang ipalubos kadakwada amang iturong iti ulo da iti dandani 270 degrees.
Adaan damat lang iti naidumduma at siyan gaputan ng disenyo dayto iti upat at chamber, ngayon inod amang ferment kadag iti natangken ken nabulong at taraon. Ken maminsan dalaang amapan iti daga, nung kasapulan dalaang nga agbawas. Amoy yumat kadi nga uray na buntog dagiti slath ket nalaingda nga aglangoy. Ita panahon ti oil crisis, bala kadag iti masaknan ti panaginot iti enerhiya kas iti kuryente kanda dumapay. Kasano tayo mat nga taa makainot tapno saan amasayang ti enerhiya. Iti Pilipinas awan ti slath gaputa masarakan dalaang kadag iti tropical rainforest kas iti Central ken South America. Iti adal nga iba ti tinaso aparswa, susurwon tayo ti aginot iti enerhiya nang runa ita mapaspasaran ti epekto ti oil crisis. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan. Ti panang Ted Biag iti may sa karakter iti pelikula or pelikula kas iti sarsuela ket saan na may basar iti edad wenno kinasya sino ti mga kem. Tinapateg umno a panangiladawan iti pasamak. Dayta ti paglaingan ti may nga artist iti tayak ti pelikula. Manipod to Gigaraw City. Amamon tayo dayto iti report ni Dayan Monica Tukay. Nalatak gapu kadag iti expressive a panagbuya ken napatag nga screen presence. Agaw atensyon mat online no sa dino na dumaduma nga akam ti inaklon na amang panaknak iti versatility ken dedikasyon iti tayak ti acting. Talent knows no age. Daytoy ti pinanaknakan ni Rada Ray, Australian-Filipino nga agtawan iti 12 ket 2. Anay pasngay ijay to Gigaraw City. Ni Rada ti kaubingan nga aktres iti pelikula a The Hunger Games, Sunrise on the Reaping, no sa dinno inakam na ti karakter ni Willie. May sa daytoy a Hollywood film amay pabuya into Nobyembre 20 itaatawan. Welcome, Penang, to the glorious reaping of District 12. Manipod kaubing na, karaman ng daytoy kas may sa Symington Talent, may sa globally known talent management. Ngimsakbay pa yan na diskubre tinasaw at talent management, sigudan arum-rumwar iti nagduduma a pelikula ni Rada, kas iti exterritorial, iti papel nga Eileen Kinch. 9 Perfect Strangers iti papel a Rebecca, ken nagdumapay a pelikula a mabuya iti nagduduma a streaming services online. Inakam na matlang ti papel ni Ava iti pelikula a House of David. What do you... I'm not scared of the line anymore. Now you won't be scared either. Ava, watch the sheep for me. Malaksid iti dayta, nirada kat nagbalintay apasat iti short films a nakarkaro anang binor iti talentona kas may sa nga aktres. Lived a little girl named Isabella. Truly happy was she until soon after her 10th birthday, when her parents decided to move to a dark and dreary land far from the sea. Come, princesa. No reward without sacrifice. Daytoy ti may sa pamanaknak ati arapaap ang abuyugan iti pamatag, ken kinapingat nga agtaon sa adla nga iti bukod a bagi, no dekat karamanan dagiti ipatpatag iti biag, ket agbunga iti naimnas a baligi. Saan tayo apagariyan ti buteng ken panagduwa-duwa? Aramiden tayo ket dagitoy nga inspirasyon tapno magun-od ti baligi. Takas iti kunada nga roden, do it scared but never back down. Iti tayak ti pelikula Rada Ray, pudno a pagwadan ken naidumduma ka. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV iti Baro
a Pilipinas. Si bibiyag ti kultura ti sagada uray iti United Kingdom na minsan pay ana i-promote daytoy baban iti panakarambak iti kaunaan nga itag Festival UK ana angay iti London. Daytoy ti report. Doble ragsak ti panagsasarak dagiti taga Sagada Mountain Province ang nakabase itan iti United Kingdom para iti espesyal nga okasyon no sa dino nakita iti panagkaykaysada kan panangipatag iti tawid a kultura. Daytoy ti First Itag Festival UK nga inorganisa ti grupo nga Isagada Id UK. Makita as ibibiyag ti kultura ti Isagada uray iti United Kingdom. A month after the event, we continue to celebrate our success despite initial budget and time constraints. With limited resources, we united as a community, contributing food, hall rentals, and volunteer efforts to make the festival thrive. Nakikaykaysa iti festibidad saan lang dagiti taga Sagada. Kan dagiti na ikamang ditoy, ngem karaman dagiti kakailyan manipot iti daduma a probinsya ti Cordillera, kan papagayam da, nga agnanaed iti UK kas iti London, karaman dagiti kaaruba a pagilyan, kan addapay iti naggapu iti Switzerland. Adatan lugasot a pimasat iti okasyon, pakiramanan dagiti na dumaduma a grupo ti kailyan iti United Kingdom. Tampok iti aktibidad ti cultural performances. May pampanakal at tradisyon. Kan naragsak, kan napuan kay papanan ang musika. Dakkel mo ti partisipasyon ditoy dagiti agtutubo nga agtawan iti 18 agpababa. Arig na reunion metlang ti panagtitipon para iti daduma no sa dino nagkikinita dagiti agkaklase kan agkatrabaho iti nasurok 20 atawan. Kang runaan na, ditoy napanagnagan no kasano katibkel ti panagkakaduan dagiti miyembro ti Isagada Id UK kas maysa a komunidad. This collaboration not only brought the event to life, but also strengthened our community bonds and inspired us for future events. Baban iti video message, dinayaw dagiti opisyal ti Sagada Mountain Province, iti agtultuloy a panagarakop dagiti kailyanda iti bukod a kultura, nupay addadan iti balasiw taaw. May the celebration of our unique smoke delicacy or by sharing the tradition of smoked meat, we unite, strengthen our community, and carry our cultural roots forward to new shores, honoring the resilience of our ancestors. Though this festival, we showcase who we are as a people. We deeply rooted in tradition, respectful of nature, and united in one community life. But beyond tourism, the tag represents something even more meaningful. It reflects the agricultural life of every Sagadian family. The First Itag Festival UK kat adaan tema a valuing and preserving culture, key towards unity and progress. Laglagi puntay ngawan rasat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo kat Pinoy. Amuyo kadi no asino ti kaudyan a general asimuko iti puwersa ti Amerika iti panawen ti gubat. Iti nagbaitan dagiti Pilipino kon Amerikano. At ipaaya parang ni Angel Kim Pengosro. Idi April 16, 1902, formal asimuko ni Filipino Revolutionary Leader ani Miguel Malvar iti pwersa ti Amerika iti Tanawan, Batangas, anang marka iti napatag akan nito iti pakasaritaan ti Pilipinas.
Kalpasan ti panakatiliw ni Emilio Aguinaldo idi 1901, timmakder ni Malvar kas kaudyan akang runaan a leader ti pwersa dagiti revolusyonaryo a Pilipino. Nalatak gapo iti disiplina, integridad, ken taktikal a kinalaing na. Intuloy na ti panakidangadang partikular iti Balasiw ti probinsya ti Batangas, Laguna, ken Tayabas. Karit kadagiti Amerikano ti kinarigat ti dalan, gapo iti banbantay a paset ti ili. Kasungbat, ti pwersa ti Amerika iti sidong ni General Franklin Bell, inrugida ti naingat a kampanya a counterinsurgency campaign. Dahito kat nangiraman iti kontrobersyal a patakaran ti reconcentration. Anang pilit kadagiti sibilyan kadagiti na ituding asona, tapnupot din ti suporta para kadagiti gerilya. Idiruglugi ti 1902, adadaan na kamamak ti kasasaad. Agsagsagaba idi dagiti tropa ti Pilipino gapo iti panakabannog, kinakurang ti abasto, ken bumasbasi ti pwersa ti tao. Gapo iti dayta, inaramid ni Malvar ti narigat a desisyon, ti sumuko. Idi Abril 16, 1902, formal a simuko kadagiti otoridad ti Amerika iti tanawan. Imbis a simbolo ti panakaabak, masansan ipataros dagiti historiador daytoy kas humanitarian choice. May saan na iranta amang ispal kadagiti soldado na, ken sibilyan manipod iti adadupay a panakadadael. Ti panangidaulo na ket irepresentar na ti di agkupas a kinabanwar. Ita, malaglagi piso na amay sa kadagiti kaudyan a general a Pilipino a simuko iti Amerika. Kanayon ang naglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim, Pengosoro. Kakailan ti word of the day tayo ita inlaken. Kay papananarito ket ginampanan iti Filipino ken performed iti English. Papagayam kahit yung kaditi madan iti natibker ken di kalidad nga outfit, an naramid baban iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Aveline's handloom woven products, dagiti pang fashion a woven garments para iti babae ken lalaki, mapaubing ken nataangan. Mabalinmat maaramat dagitoy iti anyaman nga okasyon, dagiti mangayat nga agorder ken agpaaramid bisitaan laang ti Facebook account nga Aveline's Handwoven Products. Wino i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman manihad day ni Miss Aveline Calag. Saan kayo agbabawi kakailian gaputakunada nga ruden? Wear our with pride. Para iti kanayunan a detalye kitaan ti naka-flash iti screen tayo. Kakailian kalpasan ti kang runana damag padaanad man ti programa, issue at serbisyo. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runana damag itang aldaw siyak ni Pepe Sibusa. Indan mi kada kayo dagdi nababanga, kompleto ken napapatag nga impormasyon. Siyak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms TPTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Aging gamanin into Lunes siyak ni Audrey Villana. Padaan ang Lunes aging gat Biyernes, agrugi iti alas 4 ti malem. Para ti umno, husto kan alisto at damag. Da kami ti mapagpiyaran. Dayto iti Kangrunana damag.